Esta es la magia de la naturaleza, enseñándonos a respetarla, a quererla, a protegerla. Esto es un mensaje para toda la humanidad, que hay que respetar las fuentes hídricas. Por eso nosotros acá en esta región protegemos todos los días y cada momento estas fuentes hídricas. Y aquí dependen muchas vidas. El 60% de nuestro cuerpo está compuesto de agua. No creo que haya una persona que quiera terminar con esto y con los sueños de muchas personas que vendrán a este mundo.